labona ngalona unombo uright yena lo posa phela sidibane wena nje kwamqela adibana ngwe Masindi Masindi ne tanjonge ingosi apha nanjonge ingosi yangaqala ncane hayo yo lo mntandi yo lo mntandi yo Joyce ufuna ubuya wena ufuna yawona ngekubekho lokubhima doda welisinbhingosi nomnana lona mathola ngaske nemfake phansi kwamatrasi nedwa ngalo mina alo yabona ukuthi yena capela inkonzo kuyo ozayifunela ecaweni but uzawufika apha kwaGadebe Kevin ndezondini emthimkhulu Tongbyula yeah phela nicingele yawudama uliya up but my main target Mary J. Blige. I don't believe in somebody. I don't. Yabona le uMary yona. Thathe yona plus nabantwana bayo. Ngene kudani liphomele kwesimo. Ephathi ngicingele outdama abathi ke uliya yasemhlabeni apha asirendi apha. Be Mary. But mankale nkulunqapha. No welise. Umhlophe ke lo yena. Ndithanda lena ba umhlophe kuye lo. Nanzi igumba 5 Mary. Manigqibelise ngayo igumba 5. Kami nimtikishe kayi2 futhi. Mina ngalibona eliphepha eli. I don't want you to carry on. Kama nifake speech babona. I love you Mary. Kip. Lian. Hey. Wat zei je dan? Ja, right. Fonje. Azange ndabulala umntongo bonje mntakwethu ndeziva ba uyabona ngoku ndinento ethi ndifile because bendithi andinabe ndiphinde ndivuke indlela lele ngayo because ndilelo mzimba ethe sam liyana kaloku sometimes ufuna uhlale umzimba wakho mliyana ukhupha izinto ezingaphakathi ugudulule ilonto leyo ngumuntu ongisisi Elaxhakwaza. Philippe xhakaza ukudinza uthetha ngamaxhakazana hamba Nangu sisona jonga hey jonga mntakwethu liya uzuthandiko ndacela boy Tita uko. ndacela uthandiko yo Ayiko mntu wakho kanti. Ayiko mntu wakho. Sungona ukuthi manje futheke wena manje futheke Ndiyadlala bana ko mntu ndiyadlalisa. jonga ndidibana ububhanqa ke liya ndiva jonga andidibane ububhanqa ndiva siphambana wena ndiva nditsho kuwe qho wena ndiva awukwazi ngiphakuzelisa ngohlobo kodini afutheke man sabane sibangi zami rubbish omameli gate wena chi Ngabe ndidlalisa. kala amacaphu mangaphi apha Uthuqa. Asuphambana man chi ndicela qho suniphakuzelisa ndingumntu oneswekile apha obe noquleka apha uzayithini lona Ndikudlalisa. Asudlala ngohlobo odini man Jesus awungaphinde udlale ngohlobo man Jesus lamhlu lona ngiyambona ba namla ndimfuna namla yazifaka kumlamla nje ndithi chi sis man lamntu nguyozifakayo kumkodini nobunoza nini apha azongifuna kuwe uyandiva awundazi wena sivana yandi ungazi ubunqele yandi because uyazifaka yena Awubona ntoni kwela xhakazana wena? kodini ungena apho wena ungakanani Marian and yazi awukabona into wena engekafiki uMary yena apha kwami ndicela uxelela boy yaba ngathi andiyazi ukuthi wazi inhlambo zaliwena mhlawumbe ngathi inhlambo zaliwena kodini Kawuqawusho bra intoni eziba uphise ngokutya kwethu kulosisi. uyakuthenga do you buy the food uyakuthenga ukutya Hayi. uyakuthenga umbani imali ni ukawuthenga umbani uqala imali umbani Akuthengwa mbala apho utsweke umbala la. uyayiphatha wambhatala lamntu ayitsebile jonga simphendula niye nokuheader wena niye nokuheader oveke simphendula kodwa theka uclean apha bazafika obawukazi apha uhleli apha ukala amacaphu mangapha 2 yabo. thegala 2 phambana apha wena kwada wena kodini chithela lo
uselibhakethi yabona uchethe nemicamo apha rhwada wena uklini apha oba ukazi bazawufika apha awuzusela futhi Ekhatebe mfoni. Yintoni bobayi? hayi wosho le Ayo bibi. hayi wosho madoda hayi uyibhibhi yakugama uziduwele yakugama uziduwele ibhibhi utshane Imbahama ne? yayibhakama Lonto yiyo. Lonto yiyo. Mfoni. nantiti Ikwala lento. Ubani? Likwala lento ntanga. Ukhatebe. Ukhatebe. Dibethwa pa kwaMary. Ukhatebe pa kwaMary kona lo. Nolo ukhatebe saze lulume etshwaleni ukhatebe ubepepi hayo madoda asekutethwa loo nto ocelemba. Likwala indlela ebaluke ngayo mfoti. bungenanga ubaleki nawe lukanyo kangibancedise nguwe nalapha ekubalekeni nje jena hayi beza mamela uyayazi into ikuphileyo laa ndoda ikhupha into engapheziyo esinqeni ayiphezi mani iyeza ndathi mntakwethu mayithi ngoku ingekagqibi ibe kanti azisekho apha sisafumana igwalapho Wathi ngiyawuzama ndithwale. ndicela kwabanentsende abandinika Ithethile ke laa ntwana uLeya le nto lulume etshwaleni. Ula mathafa bendingenolwa kaloku bawukazi mna ndisafuna uvonjisa ngoku xa ndizawuba namanxeba angeke abantwana bandivumele hayi angeke Yimakhani itshoni khona le ntwana kutheni le nto izohlala apha nje. Vondeni Itheni ibhlokhi ishushu ichakwazela ibhampa ngamandla endlini. andiyawuyazi ukhatebe lo ntanga ukhatebe lo ngukhatebe unezinto. mamelani madoda asanutya kunodwa mani kandibethele ngapha mntakwethu ndiyibize le ntwana because nayo ayidingi nayo imouth to speak together nathi singayiqomyoko liya Uyibize ize nento hlala. liya zabodini kaloku awuyondoda nawe uyindoda kaloku awulikrwala izapha kuthi kobhuti bakho Asizusela nayo ukhatebe asizusela nayo. hayi ke nam ke le yandikhuthaza Sikwazi usela nayo. Hawu menza useli nami ngo nawe. Oh thini mess. ina mntakwethu Sefika nje uLeya ofika okay liya uyayazi ndiyakholwa nguwe ne ndivumile uba mawuhlale nam kukholwa nguwe uyayiqonda xana ke ngoku ezinye izinto mna andinokwazi ukuphendulela uyayiqonda kuzawufuneka uba wena unantsike uziphendulele ngokwakho apha emadodeni uyayiqonda Phela ntoni ngokayebona. hayi ifuna ukwazi le ndoda uba kutheni ngoku sowuzoba negxamisi nawe apha kweli cala uzawuhlalisana nam because kaloku siyahlalisana ukwenjenje uyayiqonda Oh matata. Thetha into ecacileyo kodini uthetha into ecacileyo. sukoyika Ntoni ngoku sokugeza nawe ngo. hayi liya babona abantu abakhulu Utheni le nto engathi Leya xa uthethe ngathi uhle emthini uyagxidika nje. Hayi kaloku lungisa indlela okuthetha mfuni usancwase nosela apha. Ungulo usemtsha nobamtsha. Kutheni kuzuzoba lapha? Bhensa kodini. Ubaleka ntoni endlini? Madoda inzima. Kaloku mna bendaweni le ndafikela mna cousin yami umzala wami. Yabo? nyanisile Xa ngondidibana noMary kwaMandi. Saxabana ke ngonomzala. Sorry. Ndanantsika ke msafokofana ndaqonda nama ndisamcinga because nayo ndawuhlala. Yabo? Hlala nesithandwa sami sanangxaki. Ndamfokofa sathuka athi ngaphinde ndibuyele mna wangenzeka ntoni. Ubani? Yena umzala wami. So, kunzima ngoba ndibuyele phamna. so yaba yifight xa siba awunazi buphindu ubuyele nje lula iyawufuna ilungiswe ngenkomo okanye ngenantsika Not ngoku. Kodwa ke kunzima ndibuyele. Ngeke ngifuna ubuyela ezilalini. Xa ngizobuyela pha endlini ngawari madoda. Madoda. Ibhlungu le nto ethethwa nguLeya. inkulu So ke madoda kwenzeka loo nto ke. Indixakile mna madoda njengamesa. Indixakile.
hayi madoda ndakwazi nolayita nalephini Ngawumphe mani naye asele. hayi suka le ntwana wena mntakwethu yayiswa bubushushu bexhewukazana cabe ixhewukazana liyabhambela bheta yashiya ifemeli yashiya abantwana yazohlalisana namam Hayi mani kodwa ayonto yokuhlekisa. kona mna bendibona sikithanda loba ndingangena pha yima fondini hayi khatela hayi khatela Sana Chomi, ithini into yakho sana? Awusabuyi, uyifumene enye res. Chomi kaloku ndafeyila, that's when ndingakwazi ubuyela res. Ndafeyila Chomi yam, ii-modules zam nje ziveske zarongo. So that's why ndingakabuyeli. Andifumenanga res, ndirejektiwe nayo i-funding. So that's why Chomi. Hayi Chomi, nizayithetha njani mina loo nto apha endlini? Sayithetha njani loo nto kumama sana? Umazi uba umama unjani? Bye. yima ikonto ndifumbanzayo andatisyazi ubundifunisa zona zangoku ezi zikhombayo Ungathi uqabele nomntu. ikonto enyakhomba Kanti wayeka isikolo, ndithe nxa ungasaya esikolweni. Ubani? Ndayeka isikolweni? Duvila nowafeyila. Hayi soze niyifeyili. Mna ndonke. Hayi ndikuvile mazeni Hayi ndinendlela. ntoni soze mna ndifeyili. Mna hayi ngenye into lesithetha ngayo. Ndithetha no-Angie apha. Kaloku Jotsho mna ii-medals zam zisesikolweni nane-awards zam zofunda kwam. Sisesikolweni nasana soze ndifeyile. Mna ndonke ndifeyile. Hayi nto Kanti ufeyile fail yenye into not yesikolo and ke ngokuyichomi yam le ithetha ngefail ayondima ofail mna ndonke Dani look at me fail mna kanjonge ntas ingathi ndifana nefail ndiyafana nefail unjonge ndase ngimabhekelele yafonini ubhanqa kade benyola le nto apha iyanyolwa into zenu kade nyola eke madoda mna ke andilolovane okanye indoda engayaziyo uba kwenziwa njani khandiphela imbeko ndamsiyana khandikhululele nje umnqwazi Yihla ndiphakame. ima mntakwethu uliya uyayazi xa kwenzeke ngolu hlobo kufuneke uwele waphela wavuka andithi ndakuhlasela mntanam qha siyafundisa noba sibadala sihlala imfundiso ikhona ifunda ke xa umane uzawumane uphula iibhotile zamaduza amadala ikhona into ezawungena efana nemeva sibuphunga kodwa ke nangamadoda
ndiyazi madoda ndiyichome kuni ngetamsi yam ya Khawutshaya Rhadebe, tshaya. sibambelele Rhadebe. ngamfuni umdaka kumngo Uyabona leya le nto kuthiwa sisidoda ikhulelwa boy. Sifa sifunda apha kwandoda. Uyava? Xa ke indoda yenze isiphoso ibuya iphinde ilungise. utywala bethu esiphoso. utywala bethu Yabona ke esi siphoso sesona siphoso esingafunekanga usithathe kancinci liya. Njalo. Sisiphoso esi funeka usilungise. hayi nkulu liya yabona le ayinabutshomi le Uyayazi ke ukuba kwenziwa njani kandoda zange sikuyale kukumoya. Ndizawunikela kuwe. utye yonke ntangam ngutopsi lo ngutopsi lo hayi wena mase kusegeza nawo yamadoda Shin. nina niyageza ngongoske mna ndingabi nandawo hlala nina ukhwele entloko yayibona ke liya ugeza nalo nganammele Shin. ibale linye phezu kwelinye yabona madoda okwakugqibela ndiwavala yem uliya xa sizawukhabela ezimpondweni izawufuneka edliwe madoda suka Kakade. kuzawufuneka edliwe madoda ngale into avuke nenye kakade besesiphela wena nanzika ufuna itraka Rhadebe itraka Make Rhadebe ke khawutshaye mfondini. dana ndilayita Liya kwedini ngawe siyagqiba ngoku. Siyakudla. emadoda ingathi inkile le ntwana hayi man Hlola kaje. ndithi kuni le ntwana masiyibetheni itraka nina nilibele kuthetho kokoko nanko kumhlola Ilele okanye ilalele. sesesithathu esi siphoso Kwakho ke kade. lele Kwakho hayi kade. mna ndizayihlala ndedwa for le Like